Ирбейни гьакъында не айтып боламан? Ирбейин мени бу хозяйкамны уллу прадедушкасы болуп токътай о. Булай тилге бек уста адам болгъан, оьзю де ишикъувар язгъан китап, гьали-гьалилерде китабы болгъан, басмадан чыкъгъан китабы болгъан, о китапны гьали табып болмай, нече ерден ахтарып турабыз ону, къайдан чыкъгъан о басмадан, нечик чыгъаргъан, ким чыгъаргъан, ону билмейбиз. О Рашид гьажи деп бар эди, затда, давну ортакъчысы Махачкъалада, о берип гелген эди о. Гьали шолардан ахтарма сюемен, возможно, бирдагъы гесек ону бир, янгыз бир экземпляр болмагъандыр, бирдагъы экземпляр болма бола. Сен ону шо къызындан сорап къарама сюемен, билмеймен, шо китапны тапса, ону кёп арив шиърулары болгъан, ону язгъан. О замангъы байгьаны, бийгьаны мысгъыллап, зат этген шиърулары болгъан, булай тийдирип язгъан байгьагъа, ярлыланы якълап. Гьасили, бу Ёгъаравулда тургъан, олар Ёгъаравулда оьсюп, Ёгъаравулда тургъан, онда олар бир жыйында, шонда шо затны, о замангъы байгьаны сёгюп, шиъру айтгъан зат, назмулар айтгъан деп, частушкалар айтгъан гьасили. Шону айтгъан деп, шону о замангъы старшина, юртну старшинасы Гёкгёз, шону зат уьстюнден зат этип, ссылкагъа йиберген. Шо ссылкадан о къайтарып да гелме де гелген, гелгенден сонг да къоймагъан муну. Шо заман бирдагъы керен зат этип, шону къайтарып ссылкагъа йиберген. Ссылкада ону къызлары да, уланлары да болгъан, онда тувгъан. Къызларын къоюп, уланлары да шунда затгъа, оруслагъа айланып алмасын деп, уланларын гелип мунда Дагъыстангъа етишдирип гетген. Атавум, онда бирисилери. О къызлары буса оьзю булан къалгъан. Гьали булар оланы тухумундан ахтарма да сюе эди. Олар, может, ждемена берип, о къызлардан болгъан наслулар болма тарыкъ, эрге бармай къалмагъандыр о заманда. Гьасили, шолай тилге уста адам болгъан, шиърулар яза болгъан, шо байгьаны затланы шолай мысгъыллап айтгъан шиърулары саялы, шиърулары, назмулары саялы, частушкалары саялы, шону ссылкагъа йиберип, шолай ёкъ болгъан. Ону бирдагъы затын англайман мен, Ирбейни печатный машина болгъан, акъча. Фальшивомонетчик болгъан деген затны да айтма сюе. Оьзлер де ону признавать эте, билмеймен, может, о саялы да ону ссылкагъа йиберип ёкъ этген буса да, огъар да тамаша тюгюл. Шолай къайтмай шо якъда къалгъан алгъан. Ону уланы Атавум, булай кёп заманланы, кёп узакъ заманланы узагъында, кёп заманланы узагъында юртда булай эмчи, дарман этип, адамлагъа шулай кёмек этип турду о. Участник войны, бир якъда от дарманлар эте кёбюсю. Особенно кожный заболеваниялагъа огъар гелмейген адам ёкъ эди, савлай Дагъыстанда геле эди. Бир гезик бар, бир ерден, ай, адам болгъан, ачы, бир якъдан тавдан гелген бир яш алып гелген эди. Я, шуну къайда да алып баргъанбыз, шугъар эп этип болмайбыз. Савлай къаркъарасы темирев болуп къалгъан болгъан. Башгъа бети бир ери къалмагъан эди. Шону чечиндирип, ялангач этип деп айтды шону. Буруп аркъасына, бу анасы, бу атасы деп айтып, экисине дарман тийдирди дей. Дагъы таманлыкъ эте шу деп айтып дей. Бир хыйлы заман гетгенде шолар къайтарып гелген. Тап-таза болуп, шо яшны бир заты да къалмагъан болгъан. Огъар савгъатлар да алып гелген, о савгъатны да алмай болгъан о. Оьзю къолундан этген затына бир заманда да гьакъ да алмай, шолай гьавайын халкъгъа къуллукъ этип тургъан. Давда яхшы къатты, давларда участвовать этген. Орден Красной Звездасы да бар ону, бирдагъы орденлер де бар. Ону шо геройгъа берме тийишли болгъан деген затны айта. Ону булан бир зат да болгъан, бир медсестра болгъан, вроде бир разведчик къыз болгъан яда. Шо бир бетине зат этгенде, бары да шо бир сав затны, сутканы узагъында шо бетдеги бары да улан оборудование затлары, техникасы бар, заты бар ерде. Шулар бизинкилерден кёмек гелгинче шо фашистлени оьрге гётерилме къоймай, шону сакълап тургъан сав сутканы узагъында. Шо кёмек гелгенде къарап, онда къырылгъан халкъны да гёрюп, техниканы бир зат да болмагъанын да гёрюп, ону командири зат этгени, ким этди шуну деп, экев болгъан чы. О да о къызгъа гёрсетип къойгъан, бу тилин де билмей болгъан, орусча нормально зат этип. О гёрсетип, шо къызгъа герой ат берген деген затны айта дагъы, шо саялы. За этот подвиг. Шону шончакъы заман онда кёп техникасы болгъан гиши къарагъан болгъан. Муну затда мен бу архивде, военный архивни, облда, мемориалда излегенде, ону бир наградный листинде чыгъып, шо именно шо подвигни описывать эте шо наградный листинде. Ону Красный Звезда представить этген, огъар буса герой ат берген шо. Шо зат саялы. Шагьмурайны гьакъындан айтмагъа, бизин етти аталарыбыз бар да, Хосар Шагьмурайындан гелген. И ондан къайры да етти аталарыбыз магъа етишгинче уже бары да кузнецлер болгъан. Мени атам да кузнец, 35 йылны узагъында кузнец болуп ишлеп турду. Ону атасы давгъа гетген Хосар, о да кузнец болгъан. Гьали бизин Бу зыратларда, эски зыратларда сыныбыз бар, лап биз билеген уллу сыныбыз. Шо 1705-нчи йылы гёмюлген Хосарны сыны шо. Шондан сонг Хосардан Шагьманайгъа гелди, 1870 неченчи йыл экен о? 87-ми, кюнлер эсиме геле, йылгъа, шо арадагъы сынларыбыз ёкъ. Къалгъанлары бар гьали. Шо Шагьманайда, шо гелген Шагьманайда о кузнец болгъан. Бу атабыз айта эди, мунда бизин абзарда мечибиз бар дей. Кузнечный мечибиз бар. Къылыч. Не, меч. Меч. Меч, это вот кузня, кузня была. Во дворе кузня была у нас. Шо эшитгеним деп айта да, о да шо уллу атабыз, атабыздан эшитген болгъандыр, уллу атабыз Шагьманай шо къылыч уста болгъан деп айта эди. Но мекенлисин о да билмей, мекенлисин биз де билип болмайбыз, неге, подтверждающий ничего не осталось. Но бир зат барды бизде, гьали бу мечибиз бар, атам ишлейген мастерской бар да, хынжал барды, шулай гиччи хынжал. Биз гиччи заманда шону алып, шулай ойнайгъан гезиклерибиз бола эди, шо урсанг темирни, темирни гесе эди шо. Бир агъач ёнегенде йимик ёне эди. На самом деле это очень ценный зат болгъан о. О заман къалмагъан дагъы. Гьали бу мунда эки, бу абзарыбызда эки къат уьйлер бар. 1880-нчи йыл къурулгъан уьйлер бар. Шо уьйлени бузуп, о аркъа таялып этилген, бу бетге холагъа аркъа таяп этилген уьйлер де, олар бу якъда бир дагъы уьйлер бар. Оланы да бузуп, холаны тайдырайыкъ деп, тегиш болсун абзар деп, шо трактор ман зат дегенде, кузнечный затлар чыкъды. Чёкгючар да, бир хынжал да чыкъды. Ону абзарда мен оланы гёрсетейим сизге. Шондан, может, незаконченная работа, короче, чийме темирден этилген, некалённый хынжал да чыкъды, тоташагъан, конечно. И шо да чыкъды да. Шолай агьвалат болгъан, шо ишлер ярты къалып къалгъан. Шунда да агьвалат болгъан, бу мен англагъан кюйде о Шагьманай, бу ташгъын гелип, уллу янгурлар явуп, шо ташгъынгъа тюшюп, ону къабуру да ёкъ, шолай тас болгъан деген затны айта, шо смола, нечик айта олар? Сел. Сел, короче, ону шону тюшюп, шолай оьлген деген затны айта, тапмагъан шону къабурун да ёкъ. Бу атабыз айта, Албуркентде де тура эди деген затны айтма сюе атабыз. Ону бу хабарлар бир де ёкъ эди, о затны биз англагъанда, атабыз айта, Албуркентде шонда да тура эди, шонда да, гьелде де бола эди шо деп айта эди, эшитген болгъандыр да. Албуркентдеги о къабурлагъа, сын ташлагъа къарама. Олар мен чыкъмагъанман о якъгъа вообще. Мен чыкъдым, о чыкъса да, вряд ли, онда ёкъ деп эсиме. О бармыса, уже знаменитый адам, о белгили болар деп эсиме геле. Бу дюр. Бу документ 1800, бу копиясы бу документни. 1800, бу 907-нчи йыл этилген копия. Копия. Бу 1874-нчю йылгъы документ бу. 1874-нчю йыл. 1872-нчи йыл чо Всемирный выставкада участвовать этген муну хынжаллары. Шо хынжаллар Парижде. Парижде. Парижде ортакъчылыкъ этген. Ортакъчылыкъ этген. Мен гьали гьалларда бир Махачкъалада музейный работник, бывший музейный работник уьюнде болдум. Специально баргъанман, шонда Шахманай хынжалы бар деп айтып, гёрме баргъанман. Шулай хынжалы бар. Рукояткасы да, заты да, къыны да ёкъ эди, ону реставрация этме бергенмен эди. Ну, шунчагъы барды шо. Бармыса, до того тяжёлый, шулай тутгъанда эсинге гелер, шулай гиччи зат шулай авур болуп болармы деп айтып, шулай авурду шо. О личный оружейник Шамхалны болгъан. Шамхал, Абдулмуслим Шамхалны личный оружейный мастери болгъан. Даже о атабыз айта эди, шо гьайванны бир уруп гесмей буса, шо хынжал тюгюл деп айта деген затны айтма сюе. О, на самом деле, о кимдир, Агацутуренми? Да, Агацутурен. Ону китабында да айта, шо бир гьайванны уруп, бири ургъанда гесмей болгъан буса, къыркъмай болгъан буса, белинден эки къыркъмай болгъан буса, негодный клинок деп санала болгъан деп айта. О бир гезик атабыз, онда атабыздан эшитгенмен, шо Дербентге баргъанда бир онда зат, базарда бир адам къычыра болгъан, о Шахманай хынжалларын сатаман, Шахманай хынжалларын сатаман деп къычыра болгъан. О заманда ону хынжалдан спросу болгъан. И подделка этме башлагъан болгъан. Ону кюйюмсе, мен гьали о мен гёрген хынжалын непосредственно къынны до того, шу инени учуму шолай назик этип, оюлуп язылгъан. Амалун Шахманай деп. А оланыки буса къынны уьстюне язылгъан болгъан, шу Амалун Шахманай деп, къынына яда рукояткасына язылгъан. О буса непосредственно лезвиясына язылгъан. Бек интерес этди мен огъар. Даже бу сурат чыгъаргъанда фотоаппарат алмай эди ону затын. До того увакъ язылгъан. О буса шолай къычырагъанда, къайда гьали, яраймы, къарама деп айтып, ярай деп берген ёкъ. Алып чыгъарып, бир къолундан тутуп, бириси къолундан чыгъарып, шо алдына шулай этип, пруток йимик турагъан, агъачны, агъач йимик турагъан, муна Шахманайны хынжалы деп айтгъан шо. Шону да эшитгенмен атабыздан шолай. Мен огъар да онча агьамият берип, олар бизин адам деп айтып токъташдырмагъа болмайман. Гьали бу документлерде уьйде бу документ барыны оьзюм де мен билме де билмеймен даже шу документ барыны. Излеген эди, бу да не документ экен деп охуп къарайман, оказывается, мунда гёрсете, шу Шахманай хейлили болгъан деп язылгъан шу кагъызда. А ону буса, Шахманаев бар, бармы, Къараммейитде, олар бизин адамыбыз деп токъташдырма сюе. Оьзлени адамы буса нечик де тухумуна, тайпасына бир сама кузнец болмаймы? Шахманай Хелили, муна биз бугюн олтуруп турабыз шуланы 1874-нчю йыл язылгъан. Алатлары да бар уьюнде. Хыйлы, машаллагь, бек гючлю иш бу. Гючлюсюнде, но мекенли айтып, бу сагьат шу токъташдырмакъ учун документ бир зат болма тарыкъ адамда, не билейим, тухумну тайпасына биз эшитсек тюгюл, о сурат, заты, работасы болуп, айтагъан, оьзюню къургъан этген иши болуп, яда башгъа заты болуп, ва шу шунуки деп айтып токъташдырып болгъан бизинки де ёкъ, шу документим болса тюгюл. И шо Чокъучарда она шо зат да чыкъды, шону зат дегенде, неге, кузнецлер бар да, аталарыбыз кузнецлер болуп гелген. Даже о сын ташында, о заман космосну суратлай болгъан чы, сын ташында суратлар этип, зат этип. Она шонда шо 1705-нчи йылгъы сыныбызда да, шонда, шо да кузнец болгъан, шонда да шо кузнечный затлар бар. Затында, сын ташда. Сын ташында. Да, суратлары бар. Да, хынжалны сураты бар, не билейим, окъаны суратлары бар, дагъы да кольчуганы сураты бар, она шолай затлар бар шонда. Шолай. А, бу гьали сизин, шо гьали Шагьманай сизин шу тухум гьали. Лап шо Шагьманайгъа ерли билесиз, дагъы да уьстге багъып бармы? Дагъы да уьстге бар. Мен муна шо иш айта, Садрутдин айта болгъан, атабызгъа булай тухумда бола болгъан. Шону айтып билсе де, о да атамда биргине-бир улан болгъан. Атасы давгъа гетип, 10 йыл болагъанда давгъа гетген, янгыз улан. Гюбе деген ерден гелип, яда къайдан гелген, Губачы деген ерден гелип, олай бар байлавлукълар? Ёкъ. Бир байлавлукъ да ёкъ. Неге, местный адам болгъан. Биз оьзлерибиз булай санала, хейлде биз булай коренной саналабыз биз оьзюбюз. Ерли халкъ. Ерли халкъ. Биз оьзюбюзню, бизин тухум ерли тухумгъа санала. Оьзден тухумгъа санала шо. Оьзден тухум бола, арада ёкъ чу, тухум бола оьзден. Да, шо. А так, дагъы булай гелген халкъ. Къарагъыз, совет заманада о Муртузали булай председатель, Муртузали Гелинский. О, это фамилия его, Гелинский, это его фамилия. Фамилия, дюр. Да. Председатель болуп ишлеген бир комитетде. Бу комитет тюгюл, о товарищество создавать этген болгъан юртда, шону председатель болгъан. Муртузали Гелинский шону председатели болуп, о заман колхозгъа лап да пайдалы, юртгъа, жамиятгъа лап да пайда гелтирген адамланы бириси шо Муртузали Гелинский. Шонда шолай къоймай, шолай кёп юрютген. Власть гелген заманда, совет властьлар гелгенде, совет власть гелгенде, муну йиберме сюе болгъан, кёп къоркъагъан, кёп, бу бары затын добровольно берген, топурагъын, малын, матагьын, бар халкъгъа шу затгъа, янгы властгъа бар затын берген. Берсе де, муну, короче, шо замангъы бий деп айтып, оланы къоркъап тургъан, къоймай болгъан. Сын ташы бармы? Сын ташы да бар. Муну зат этген. Очередной раз Темирхан-Шурагъа чакъыргъанда, Буйнакскиге чакъыргъанда, бу айтгъан: «О мени къоймай, шуну йиберемсе, шу якъгъа йиберемсе, мен оьлюп гелемен», — деп, шонда къоймайгъанны билип, дарман ичип, оьзю оьзю агъу ичип оьлюп гелген. Шу ерде хоншубузда барды Аппас деген гиши, барып, ат арбамнан шону алып гелген, гелегенде савлай юртну халкъы алдына чыкъгъан болгъан. Шончакъы да абуру болгъан юртда шону. Бай, бий болса да, бай болса да, халкъгъа бек пайдасы тийген. Школаны о къургъан, маслопром къургъан, затда йылда бир керен арбасын, оьгюзлерин, саманларын барына халкъгъа бир керен йылда гьавайын къоллама бере болгъан. Оьзюгер ишлейгенден къайры, булай халкъ ишлей болгъан. Товарищество «Рагьат». «Рагьат», «Рагьат» деген товарищество къуруп, о заманда олай товарищество болма да болмагъандыр, муна къуруп, бары шо сельскохозяйственный затланы бары, оборудованияны, техниканы барыны шондан алып гелип, шу товариществону община халкъгъа зат этип, жамаат. Да. О китапны да гёрдюгюз, о арапча да биле болгъан. Шо Муртазалини китабы. Муртазалиники, шо Муртазали бийни китабы. Шонда да язылгъан кёп лакъ этилген топуракъланы, биринчи мажаллатында язылгъан лакъ этген топуракъ. Я, бу Муртазали дадамы? Шу Муртазали Гелинский, шу бий болгъан. Гёрсетесен бу. Да, Муртазали Гелинский. Муну къырыйында Гацинский болгъан шу ерде олтуруп. Муну суратында бу къурдашлар, бу къурдашы болгъан деп айта о заман. Нажмутдин. Нажмутдин Гоцинский болгъан шо ерде. Ону гесип тайдыргъан, о преследователь, биргине бир сураты самагъасын, къагъызларын барын да яллатгъан, документлерин, суратларын. Уланы да алгъан муну. Мен айтайым, биринчи дав, биринчи давда мен англамагъанман участвовать этген деп айтып. Скаковой обществону заты болгъан, шо. Атланы сюе болгъан, да, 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 шо скаковой обществону заты болгъан. Председатель. Ну, короче, да, председатель скакового общества болгъан. Бир шо Къуранны, шо Къуранны, Муртазали бийни Къураны, гёресиз де, шо о замангъы. Шундан шо бир ерине язылгъан, шуну охуп эдим. Шо Муртазали бийни Къураны, шо жума межитге берилген. Шуну, шунда язылгъан язывлагъа гёре, ерин, ерин арышдыргъан гиши, шо Къуранны ерин арышдыргъан гиши, шо жума межитге берилген болгъан. Шуну ерин арышдыргъан гиши Вакъо деп. Вакъо деген зат, шо, да, шо къыямат гюн шону ерин арышдыргъан гиши шогъар жавап берер деп язылгъан шуну башына. Шо. Аталыкъ болгъан бар чы бу Шамсудин уланы, Шамхал, Шамхал, да, ону, ону яшыны аталыкъ болгъан, аталыкъ, воспитатель, тарбиялагъан. Да, тарбиялагъан. Шо, шунда язылгъан, шунда гьасили, топуракъланы харжын, бир ярына харжын, шундан гелген къазангъа да гелген гелимни имамны, юртну къадисине харжгъа берсин деп айтып, бир ярына буса межитни уьстюне от битме къоймай, чоргъасына, гьарысы яхшысына, яманына къарайгъан гишиге берсин харжын деп язылгъан. И зыратланы ичине итлени, гьайванланы гирме къоймай, шогъар да къаравул этеген гишиге берсин деп язылгъан, шунда бир вакъытны топуракъланы гелген гелимини. Шулай. Шуну перевод этдирген. Бу юртну гьар, гьар заты шуланы, муна, муну да охулмагъан, шу да охулмагъан гьалда, муна кёп затлар бар язылгъан. Бу бир дагъы китап болгъан деген затны айта, Шанаваз. Оьзлерде болгъан о китап. Ону Федоров гьажиге алып баргъан, булар къарамай айтды. Булай язылгъан затлары болгъан, валлагь, мен охуп билмеймен деп, башгъа гишиге гёрсетейим деп алгъан китапны, энни китап табылмай, къайда къалгъанын билмей китапны. Агьа. Ушатып шо адам. Шондан сонг ёкъ болгъан шо китап. Расы бу язывлар нечик арив язылгъан болгъан о заман вакъти. Бу арапча да охугъан болгъан, Пригеринский мечети. Затгъа, наместник Кавказгъа барып, Грузиягъа, Тбилисиге барып, нече керенлер барып, шонда ихтияр алып гелип, оьзюню харжына шо 12-нчи школаны да къургъан. Гьели де школа къургъан. Биринчи йыл, бир йыл, 11-нчи йыл башлап, 12-нчи йыл уже сдавать этген школаны. Биринчи йыл 35 яш охуй болгъан деген затны айта. Гьелиге де, Къакъашурагъа да, Паравулгъа да, уьч де юртгъа къургъан болгъан шо школаны шо вакътиде. Бир учитель болгъан онда, Рачинский. Да, Рачинский, да. Рачинский. Рачинский, Рачинскийни затларына, воспоминанияларына яза. Паравуллар гелип, сиз школа ачгъанлы, Паравулдан бир яш да гелмеген. Сиз школа ачгъанлы, бизге чыкъ да тюшмеген, янгур явмайгъан болуп къалгъанда, бир яшны да йибермеген ачув этип.